្តិការជាប្រវត្តិសាស្ត្រថ្មីមួយទៀតរវាងរដ្ឋាភិបាលប្រទេសទាំងពីរកម្ពុជាវៀតណាមគឺការប្រារព្ធពិធីសម្ពោធបង្គោលព្រំដែនចំនួន2កន្លែងក្នុងថ្ងៃតែមួយគឺបង្គោលព្រំដែននៅស្រុកអូចាដាវខេត្តរតនគិរីនៅបង្គោលព្រំដែនភ្នំដិនខេត្តតាកែវហើយបង្គោលព្រំដែនគូកលេខ30នៅខេត្តរតនគិរីត្រូវបានប្រារព្ធពិធីសម្ពោធនៅពេលព្រឹកនៅបង្គោលព្រំដែនភ្នំដិនខេត្តតាកែវប្រារព្ធពិធីសម្ពោធនៅពេលរសៀលក្នុងថ្ងៃទី26ខែធ្នូឆ្នាំ2015ក្រោមអធិបតីដ៏ខ្ពង់ខ្ពស់សម្តេចអគ្គមហាសេនាបតីជួនសានយុរដ្ឋមន្ត្រីនៃព្រះរាជាកម្ពុជានិងអេដាមវៀនតាន់ជុងនាយរដ្ឋមន្ត្រីវៀតណាមឯដំវ៉ាកំហុងទេសរដ្ឋមន្ត្រីទទួលបន្ទុកកិច្ចការព្រំដែននិងជាប្រធានគណៈកម្មការចម្រុះខណ្ឌសមាបបង្គោលប្រដ្ឋគូកម្ពុជាវៀតណាមបានដឹងថាសមិទ្ធផលដែលប្រពៃធិសម្ពោធនាថ្ងៃនេះគឺកើតចេញពីការខិតខំប្រឹងប្រែងរបស់នាយករដ្ឋមន្ត្រីប្រទេសទាំងពីរកម្ពុជាវៀតណាមដែលបានសហការនិងពួតដៃគ្នាអនុវត្តតាមខ្លឹមសារដែលបានចែងក្នុងពិធីសារបំពេញបន្ថែមទៅលើសន្ធិសញ្ញាកំណត់ព្រំដែនរដ្ឋចូលថ្ងៃទី10ខែតុលាឆ្នាំ2005នៅអនុស្សរណៈនៃការយោគយល់គ្នាចូលថ្ងៃទី23ខែមិថុនាឆ្នាំ2011ដើម្បីដោះស្រាយបញ្ហាព្រំដែនដែលនៅសេសសល់រវាងប្រទេសទាំងពីរដែលជាការបើកផ្លូវឲ្យគណៈកម្មការចម្រុះព្រំដែនប្រទេសទាំងពីរទម្លាយបានការរាំងស្ទះមួយចំនួនបន្ថែមទៀតដើម្បីឈានទៅបញ្ចប់ការងារបំពេញគោលខណ្ឌសមាព្រំដែនគោកទាំងស្រុងនេះពេលកំណត់គណៈកម្មការចម្រុះបង្គោលព្រំដែនគោកប្រទេសទាំងពីរបានចាប់អនុវត្តការងារបំពេញគោលព្រំដែនលើដីជាក់ស្ដែងនៅខែមិថុនាឆ្នាំ2006គិតមកដល់ពេលនេះមានរយៈពេល14ឆ្នាំហើយដោយសម្រេចបានលទ្ធផលជាង 83% លើខ្សែព្រំដែនសរុបដែលមានជាង 1,200 គីឡូម៉ែត្របង្គោលព្រំដែនលេខ30និងលេខ275នៅច្រកទ្វីបព្រំដែនខេត្តតាកែវនិងខេត្តអាងយ៉ាងភាគីទាំងពីរបានឯកភាពគ្នាលើទីតាំងនៅខែឧសភាឆ្នាំ2011ដែលត្រូវបានដាក់នៅក្នុងឱកាសនោះអៃដាមវៀនតាន់យុងនាយករដ្ឋមន្ត្រីវៀតណាមនិងសម្តេចអគ្គមហាសេនាបតីជោហ៊ុនសែននាយករដ្ឋមន្ត្រីនៃព្រះរាជាកម្ពុជាបានថ្លែងសន្ទរកថាជាបន្តបន្ទាប់ក្នុងពិធីសម្ពោធបង្គោលព្រំដែនរវាងប្រទេសទាំងពីរ
កម្ពុជាវៀតណាមក្នុងខ្លឹមសារទាំងស្រុងដូចតទៅធឿសំដេតតេជោហ៊ុនសែនភូតឿងជិនហ្វូវ៉ាងយ៉ាកម្ពុជាលោកពីដៃប៊ីវយ៉ាងញឹកហើយនឿវៀតណាមកម្ពុជាថាជឺបួយលេកំទេហុំណៃសណ្ដេចអគ្គមហាសេនាបតីតេជោហ៊ុនសែនយុវមន្ត្រីនៃប្រជាជាតិកម្ពុជាជាទីមេត្រីអេដងលោកជំទាវអលលោកស្រីជាសមាជិកសមាជិកានៃអមីទីងនិងបងប្អូនប្រជាពលរដ្ឋទាំងអស់ទាំងវៀតណាមកម្ពុជាដែលចូលរួមក្នុងពិធីនេះជាទីមេត្រីហូមណៃអរគុណមកថៃម៉ាក់គិនហ្វូនឹកកំវ៉ាសហយជួងងារវៀតណាមគុងសំដេតតេជោហ៊ុនសែនធូតឿងគិនហ្វូវ៉ាងយ៉ាកម្ពុជាជួងជេលេខន្ធានកោកម៉ុកសូ30យ៉ាដងដឿងណុយហៃកាមគីមសតកើខៅវឹកទេលេថានអូសារោជិនបៀងយ័យដឹកលៀនវៀតណាមកម្ពុជាភូកតិនយ៉ាឡៃវៀតណាមយ៉ារាតាណាគីរីកម្ពុជាថ្ងៃនេះខ្ញុំពិតជាមានសេចក្តីសោមនស្សគីរីយ៉ាងខ្លាំងលែងដោយបានតាំងនាមរដ្ឋាភិបាលនៃសាធារណសង្គមវៀតណាមចូលរួមជាមួយនឹងសម្តេចតេជោហ៊ុនសែនយករដ្ឋមន្ត្រីនៃប្រជាអាណាចក្រកម្ពុជាអញ្ជើញជាអធិបតីដ៏ខ្ពង់ខ្ពស់ក្នុងពិធីសម្ពោធបង្គោល30និងកំណត់ផ្លូវតបជាប់ត្រួតពិនិត្យព្រំដែនយលេខយ៉ាអូយ៉ាដានៅតាមតំបន់ព្រំដែនកូបវៀតណាមកម្ពុជាហើយស្ថិតនៅក្នុងភូមិនៃខេត្តយ៉ាឡៃប្រទេសវៀតណាមនិងខេត្តរតនៃប្រជាអាណាចក្រកម្ពុជាក្នុងថ្ងៃយ៉ាងវ៉ាមូលវងហេឡាងយៀងហ៊ុងីទ្រៀងថងហបតាក់តងយៀងយឺហៃនឹកវៀតណាមកម្ពុជាkhông ngừng được củng cố và phát triển theo phương châm láng giềng tốt đẹp, hữu nghị truyền thống, hợp tác toàn diện, bền vững lâu dài. Kỳ họp lần thứ 14 Ủy ban hỗn hợp Việt Nam Campuchia về hợp tác kinh tế, văn hóa, khoa học kỹ thuật và hội nghị hợp tác và phát triển các tỉnh biên giới Việt Nam Campuchia họp tháng 10 năm 2015 đã đánh giá toàn diện về hợp tác kinh tế, thương mại, đầu tư, an ninh, quốc phòng, văn hóa, giáo dục, du lịch giữa hai nước đã tiếp tục phát triển tốt đẹp và đạt nhiều kết quả tích cực. Công nghệ phê của lòng mục đích tùm nè tùm nôn và cân đồng viêm chia bất kích khang cùng phong rồi bong chìm hồi kia កិច្ចសហប្រតិការលើគ្រប់វិស័យរវាងសាធារណសង្គមនិយមវៀតណាមជាមួយនឹងប្រជាណាចក្រជាត្រូវបានពុំនិងពង្រឹងដោយឥតជប់ជោតាមទិសស្លោកអ្នកជិតខាងគុំផងរបងជាមួយគ្នាយ៉ាងល្អប្រសើរមិត្តភាពជាប្របីនេះកិច្ចសហប្រតិការលើគ្រប់វិស័យថិតថេរជាយូរអង្វែងកិច្ចប្រជុំលើកទី14នៃគណៈកម្មការជំរុះវៀតណាមកម្ពុជាស្ដីពីកិច្ចសហប្រតិការពាណិជ្ជកម្មសេដ្ឋកិច្ចវប្បធម៌វិជាសាស្ត្របច្ចេកទេសនិងកិច្ចប្រជុំស្ដីពីកិច្ចសហប្រតិការនិងការវិវត្ត
រវាងបណ្ដាខេត្តជាប់ព្រំដែនវៀតណាមកម្ពុជាកាលពីខែតុលាឆ្នាំ2015កន្លងមកនេះក៏បានវាយតម្លៃឲ្យបានគ្រប់ជ្រុងជ្រោយទៅលើកិច្ចសហប្រវត្តិការសេដ្ឋកិច្ចពាណិជ្ជកម្មវិនិយោគសន្តិសុខការវិជាតិវប្បធម៌អប់រំទេសចរប្រទេសទាំងពីរកាន់តែមានការវិវត្តឡើងយ៉ាងល្អប្រសើរហើយសម្រេចបានលទ្ធផលជាវិជ្ជមានជាច្រើន Hợp tác giữa các địa phương hai nước được đẩy mạnh. Chính quyền và nhân dân hai biên giới, hai bên biên giới tăng cường hợp tác giúp đỡ lẫn nhau, đồng thời phối hợp chặt chẽ quản lý biên giới, ngăn chặn các hoạt động buôn lậu, gian lận thương mại, giải quyết tình trạng xâm canh xâm cư, ngăn chặn phòng chống các loại tội phạm và các hoạt động gây rối, góp phần quan trọng giữ vững an ninh trật tự khu vực biên giới, thúc đẩy phát triển kinh tế xã hội, cải thiện đời sống nhân dân. Giang tiết cách xã hội của bất ca rồi viên ai nhà thô nay tới tháng pi có trâu ban chủng rung ở bàn khăn khla phòng này ai nhà thô nâng bình chun nay tới dương tháng pi đèn rút nơ tam bản đói bùm đen có ban bằng ca nâu cách xã hội của bất ca cả chui kia từ vinh từ một bùm tèng rum sa ca giang chất nít chỉ mũi kia nông ca cúp rum bùm đen tụp cắt nâu កម្មភាពរូតពូនការក្លែងបន្លំអេកពាណិជ្ជកម្មហើយបោះស្រាយទាន់ពេលវេលាស្ថានភាពនៃការដំដុះឬការស្នាក់នៅហួសពីព្រំដែនម្យ៉ាងវិញទៀតក៏ទប់ស្កាត់រាល់សកម្មភាពបទល្មើសហើយសកម្មភាពបង្កឲ្យខូចសន្តិភាពធ្នាប់រួមចំណែកយ៉ាងសំខាន់ក្នុងការពង្រឹងសន្តិសុខសន្តិភាពធ្នាប់តាមព្រំដែនជំរុញនឹងការវិវត្តសេដ្ឋកិច្ចសង្គមគិច្ចហើយបង្កធ្វើឲ្យជីវភាពរស់នៅរបស់ប្រជាជនមានល្អប្រសើរឡើង Đến nay, công tác phân giới cắm mốc giữa hai nước đã đạt được nhiều kết quả quan trọng và được nêu rõ trong báo cáo của Ủy ban Liên hợp phân giới cắm mốc biên giới trên đất liền Việt Nam Campuchia mà ngài Va Kim Hồng vừa trình bày. Công tác quản lý biên giới về cơ bản được duy trì theo đúng quy định của các hiệp ước, hiệp định và thỏa thuận liên quan giữa hai nước. រហូតមកទល់បច្ចុប្បន្ននេះការងារខណ្ឌសីមានិងបបង្គំព្រំដែនរវាងប្រទេសយើងទាំងពីរក៏សម្រេចបានជាលទ្ធផលយ៉ាងសំខាន់ជាច្រើនដែលបានជ្រុះបញ្ចាំងតាមរយៈរបាយការណ៍របស់គណៈកម្មការចម្រុះខណ្ឌសីមាបបង្គំព្រំដែនគោកវៀតណាមកម្ពុជាដែលតាំងដោយអេដាមវ៉ាគីមហុងអំឡុងពេលនេះការងារកិច្ចការងារគ្រប់គ្រងព្រំដែនជាទូទៅក៏ត្រូវបានរក្សាឲ្យបានត្រឹមត្រូវទៅតាមបទបញ្ញត្តិនៃសន្ធិសញ្ញាកិច្ចព្រមព្រៀងនិងការឯកភាពដែលមានការពាក់ព័ន្ធរវាងប្រទេសទាំងពីរដែរលេខខណ្ឌថានគោកម៉ុកសូ30យ៉ាដងដងនោះ2ចំគៀមសតកើខៅវឹកទេលេថានអូយ៉ាយ៉ោគុំយេខណ្ឌថានគោកម៉ុកសូ275 vào chiều nay đánh dấu việc Ủy ban Liên hợp phân giới cắm mốc biên giới đất liền Việt Nam Campuchia đã hoàn thành việc xác định xây dựng tất cả các cột mốc đại có gắn quốc quy ở 10 cặp cửa khẩu quốc tế trên đường biên giới đất liền giữa hai nước và hoàn thành được gần 90% công việc phân giới cắm mốc trên toàn tuyến biên giới Việt Nam Campuchia.
Đây là sự kiện có ý nghĩa đặc biệt quan trọng, thể hiện quyết tâm của lãnh đạo và nhân dân hai nước trong việc thúc đẩy và sớm hoàn thành toàn bộ công tác phân giới, cấm mốc biên giới đất liền giữa Việt Nam và Campuchia, cùng nhau xây dựng đường biên giới hòa bình, hữu nghị, hợp tác và phát triển bền vững, tạo thuận lợi cho việc quản lý biên giới, giao lưu, hợp tác, ủng hộ, giúp đỡ lẫn nhau trên tất cả các lĩnh vực, nhất là về kinh tế, thương mại, đầu tư, du lịch giữa hai tỉnh Gia Lai, Ratanakiri và hai nước chúng ta. Vì thế, xin phép bọn cô lấy xem sắp nâng cầm nót lâu to chọc trút bộ trút bị nứt nơi tạm cho đọc phía phụng đen lệ thanh gia đào. Chỉ mùi nâng vị thi xin phép bọn cô phụng đen bị rồi chất sắp ram từ lượng nghiệp ngày ni. Bàn khúc bánh chạy nâu cơ ca nghe đen kẻ nạc cầm ca khăn xây ma đang bốc bộ phụng đen cốc rồi viên Việt Nam Campuchia đen bàn sắp bách nâu ca cầm nót hai sang song bọn côn bùm đen mê tiếng ốc đen trâu bật chuộc xanh nhà chiết nửa sắt thất thất nửa tam cho đội quân bia ăn trái chiết chấm đôn đọt nửa tam bùm đen cốc rồi viên bút tê tiếng pi hai sầm rách ban ca nghe còn man chiết cao sập kia rồi hai nâu cách ca khăn say ma nâng bọn côn bùm đen nửa tam xe bùm đen Việt Nam nâng Campuchia ní cư chia bút tê ca đòi mình xã sầm khăn na đèn chốt bánh trăng hai bóng hai nâu cà phát đại nhà chất robot thân ạ đất nôm của Pool có đôi chia bởi chung dương tàng pi nông ca chùm rui hai bóng hai tàng sông nâu ca khăn xây ma nâng bóp bộ cung trung đèn cốc rổ viên Việt Nam Campuchia oi bàn xâm rách chia sát phô hay rùm xa ca chùm mùi kia nông ca co sang trung đèn mùi bộ cóp đòi xe đẹp hiếp xoan đẹp hiếp mùi tập hiếp kích xa hạ bộ bất ca nâng ca bị vót bộ cóp đòi chê đẹp hiếp đòi bóng cá bóng co oi tiếp nghe luôn sầm rắp cá cúc rôm rùm đen cá tẹt tôm cá sấy kích sát hại bắt cá chui úp thom com tria cơ bình từ mọc từ lờ cúc vị say tèo vị say sét kích biển đi chấm cá yốp nâng test cho rô viêng khét tàng pi gia lai Ratanakiri hai nâng rô viêng bắt tê dân tàng pi phong đài cửa khẩu quốc tế Lệ Thanh Ô Gia Giao nằm trên quốc lộ 19 của Việt Nam, nối với quốc lộ 78 của Campuchia, là một trong những tuyến đường trọng yếu đối với các tỉnh Tây Nguyên của Việt Nam với các tỉnh Đông Bắc của Campuchia. Việc hoàn thành đoạn đường nối hai trạm kiểm soát cửa khẩu quốc tế Lệ Thanh Ô Gia Giao sẽ tạo điều kiện thông suốt tuyến đường quan trọng này, khai thác tiềm năng kinh tế, du lịch cũng như hoạt động thương mại đầu tư giữa hai nước nói riêng và vùng tam giác phát triển Việt Nam, Lào, Campuchia nói chung. Cho bọn ta chết lệ thanh Âu Gia Đao đèn sát nơ lâu chết đọc buôn nơi tế Việt Nam đèn to chọp chỉ mùi lâu chết chất sập bằng bấy nơi thì là trạ Campuchia hai cư chia xem mùi đó mình xa lạ sống khăn nà đèn to chọp bần đa khét nơ đầm bòn Tây Nguyên nơi tế Việt Nam chỉ mùi nâng bọn đa khét nơi phùng phía Ây San nơi bình chiên là trạng Campuchia ca sang song lâu cầm nát lâu đèn to chọc bố trốt bị nứt nơi tam trọt phía
រួមរានអន្តរជាតិលេខថាញ់អូយ៉ាដាវជាស្ថាពរនិងបង្កលក្ខណៈងាយស្រួលដោយគ្មានឧបសគ្គណាមួយសម្រាប់ខ្សែដ៏សំខាន់ផ្លូវខ្សែដ៏សំខាន់នេះហើយឆ្លៀតយកសក្តានុពលខាងសេដ្ឋកិច្ចទេសចរក៏ដូចជាសកម្មភាពផ្នែកពាណិជ្ជកម្មវិនិយោគរវាងប្រទេសយើងនិយាយដោយលក្ខនិងនិយាយរួមសម្រាប់តំបន់ត្រីកោណអភិវឌ្ឍកម្ពុជាឡាវនិងវៀតណាមគោកមក30là một công trình đẹp nằm trong khu vực cửa khẩu quốc tế Lệ Thanh Ô Gia Rau sẽ là điểm thu hút người dân hai nước, du khách quốc tế tới thăm và hiểu rõ về tình hữu nghị, về tình đoàn kết hữu nghị truyền thống hai nước chúng ta. Bồng côn Phnom Penh Lake Samsap cứ chia sầm non đó là o muôi đang sát nư đồng bon trọ phía on trại chết Lệ Thanh Ô Gia Rau នឹងคลายទៅជាចំណុចតាក់ទាញប្រជាពលរដ្ឋទាំងពីរអ្នកទេសចរអន្តរជាតិអញ្ជើញមកទស្សនាហើយទស្សនាហើយមានការយល់ដឹងយ៉ាងច្បាស់អំពីចំណងសាមគ្គីភាពមិត្តភាពជាប្រពៃណីរវាងប្រទេសទាំងពីរធឿសំដេតទេជោធូទឿងធឿវិយដៃបិវយានិងយើងហើយនោះ đây là lần thứ 3 tôi và សំដេតទេជោធូទឿងហ៊ុនសែនtới dự lễ khánh thành các cột mốc biên giới. Điều này thể hiện rõ sự nghiêm túc, quyết tâm và nỗ lực của chính phủ hai nước Việt Nam, Campuchia trong thực hiện các hiệp ước, hiệp định và các thỏa thuận về biên giới lãnh thổ của hai nước. Sầm đạch đề cho dụng trầy Adam lúc chủng tiêu chia tìm mê trầy Nick cứ chia lúc tì bay hai đè rút nhóm toàn ជាមួយនឹងសម្ដេចតេជោនាយកអមត្រីហ៊ុនសែនអញ្ជើញចូលរួមជាអធិបតីដ៏ខ្ពង់ខ្ពស់ក្នុងពិធីសម្ពោធបង្គំព្រំដែនប្រការនេះបានឆ្លុះបញ្ចាំងហើយបង្ហាញនៅភាពមើងម៉ាត់ការបដិញ្ញាចិត្តនិងខិតខំប្រឹងប្រែងយ៉ាងច្រើនពីសំណាក់រដ្ឋាភិបាលនៃប្រទេសទាំងពីរវៀតណាមកម្ពុជាក្នុងការអនុវត្តនៅបណ្ដាកិច្ចសន្យាក៏ដូចជាកិច្ចព្រមព្រៀងសន្ធិសញ្ញាស្ដីពីព្រំដែនរវាងប្រទេសទាំងពីរដែរ Thay mặt chính phủ nước Cộng hòa xã hội chủ nghĩa Việt Nam, tôi đánh giá cao nỗ lực của Ủy ban Liên hợp phân giới cắm mốc hai nước, các bộ, các ngành và địa phương hữu quan của cả hai bên đã cố gắng nỗ lực thực hiện tốt nhiệm vụ phân giới cắm mốc đường biên giới đất liền hai nước trong thời gian qua. Tang niem oy rathabibal nei sathiran songkum yum Vietnam nyom som vai damlai yang phuoh chompuoh kech khat khom prang prang robos kanakamaka chomroh khan sema nang bob bongkom prumden nei pteh tiang pi banda krosuang sthaban aknyo aknya thom mulathan den mien peapuan nei proteh tiang pi den ban khat khom prang prang yang chran ក្រុមការបំពេញឲ្យបានល្អភារកិច្ចខណ្ឌសីមានិងបង្គំព្រំដែនតាមខ្សែព្រំដែនគោករវាងប្រទេសទាំងពីរក្នុងរយៈពេលកន្លងមកនេះ Tuy nhiên trong thời gian tới chúng ta còn rất nhiều việc phải làm để hoàn thành toàn bộ nhiệm vụ quan trọng này. Tôi xin trân trọng đề nghị Samdet Techo Thủ tướng Hun Sen chúng ta cùng chỉ đạo Ủy ban Liên hợp phân giới cắm mốc hai nước tiếp tục nỗ lực và hợp tác chặt chẽ hơn nữa
trong giải quyết các vấn đề tồn đọng, thúc đẩy sớm hoàn thành toàn bộ công tác phân giới cắm mốc biên giới đất liền giữa hai nước Việt Nam Campuchia và quản lý tốt tình hình biên giới nhằm xây dựng đường biên giới hòa bình, ổn định, hợp tác cùng phát triển bền vững cho hôm nay và cho các thế hệ mai sau của hai nước chúng ta. Có vấn đề các đồng đội dạy thêm bên khám mục đi dường như miền cách ca nghe giang tràn đèn trâu bàn khất khom bổng bênh đảm bây bánh chóp phía đại cách đó mình xa lạ xong khăn đi chú liệt can ý đề nhông có xung xa xung đạch đê chô như ông trây lấy phía chạy Campuchia mê ta rùm chú mưu kia đảm bây miền ăn ủ xa nèo nôm đo kê nạ cầm ca khăn xây ma đang bóc bổng công rùm đen nếp tết thằng phí oi bổng to khất khom prăng prang thêm tiết rùm xa ca giang chất nứt chú mưu kia bằng thêm tiết nông ca đo xài bánh hà đèn như xe xôn chùm rùm oi ban đảm bây bánh chóp cách ca khăn xây ma nâng có bằng công rùm đen cốp rô viêng và tê thẳng phí Việt Nam nâng Campuchia hai cục rông oi ba lõ xã phép ca chứ tù tơ tam bằng đòi rùm đen đảm bây co sang xe rùm đen mùi và cóp đòi xôn tệp hiếp miền xe tệp hiếp áp hiếp bót rùm chì mùi kinh hai miền ca bị bót và cóp đòi chê đập hiếp xâm rắp chùm non nếp viên bách cho bọn đi có đôi chia xâm rắp cỏi tiết nây bà tê dương thẳng phí. Chúc tiến trình phân giới cắm mốc hai nước chúng ta sớm thành công tốt đẹp. Chúc Samdech Techo, Thủ tướng Hun Sen, quý vị đại biểu và nhân dân hai nước dồi dào sức khỏe. Chúc quan hệ láng giềng tốt đẹp, hữu nghị truyền thống, hợp tác toàn diện, bền vững lâu dài. Hai nước Việt Nam Campuchia ngày càng phát triển, mang lại hạnh phúc phồn vinh cho nhân dân hai nước chúng ta. Số môi đồng nà ca khăn xây ma bộ bổng cung phùm lên nây bà tê thẳng phí tổ tuôn bàn chúc chay giang tổ chắc tổ chong chắp chắp phiền khám đi xôm chun po đòn xâm đạch đê chô nữ dọng trây nây bà chê nà chạc cam chia e đòm lúc chùm tiêu nâng bà chia bà rốt nây bà tê thẳng phí xôm bọc kè xôm bọc kòp tè xích ở đây sốc xích ở đây chầm ran hai miên sốc phiếp lo bò rà bồ xôm oi tùm nẹ tùm tôn mất phiếp cách xa hạ bà bát ca lờ cục vi say thất thế chia duồng vang rô viêm tê thằng pi Việt Nam và Campuchia căn tè miền ca vị vót làng normal nâu sộp bô lập hiếp vị bô lập hiếp chun chổng pua của chun chun dương thằng pi xin trân trọng cảm ơn xôm thay nào cùng xin trân trọng cảm ơn ngài Nguyễn Tấn Dũng Thủ tướng Chính phủ nước Cộng hòa Xã hội Chủ nghĩa Việt Nam tiếp theo chương trình xin trân trọng kính mời Samdech Techo Hun Sen Thủ tướng Chính phủ Hoàng gia Campuchia phát biểu cam thi ban to khi bát sông ca nhạt cầm chơi sầm đạch ác ma sena ở đây để chùa Hun Sen Yoram Trai này tre thì chín ở chạm Campuchia mít ta lang khai san ra tha sông cầm chơi Adam nghe được chung នាយករដ្ឋមន្ត្រីនៃសាធារណរដ្ឋសង្គមនិយមវៀតណាមសម្តេចឯកឧត្តមលោកជំទាវថ្នាក់ដឹកនាំជាន់ខ្ពស់កម្ពុជានិងវៀតណាមឯកឧត្តមលោកជំទាវលោកលោកស្រីគួយគួយសិស្សនិស្សិតនិងបងប្អូនប្រជាពលរដ្ឋទាំងកម្ពុជានិងវៀតណាមជាទីមេត្រីធឿងងាយវិញ្ញាណទ្រង់ទូតទិញជិនហ្វូនឹកកងវ៉ាសហូជុងវៀតណាមសម្តេច
quý ngài, quý bà, các vị lãnh đạo cấp cao Việt Nam và Campuchia thân mến, quý ngài, quý ông, quý bà, các em, các cháu, sinh viên, học sinh, nhân dân cả hai nước Campuchia và Việt Nam thân mến. Ngày nay khi mình kết thúc dụng nâng sức kê rì rì chìa này, để bàn châu rùm chìa mùi ai đâm nguyên trình dung, để dô răn trái này xa tiên nà rát xong cung được dùng Việt Nam, khả nông bị thi xong phô chìp lời ca bằng cô prung đàn lê xàm sập, nâng cùng nát lời bảo vệ buôn rơi hạ xa mệt, nơi cho thuyên prung đàn ổn tà rạch chết ô đà lê thanh. Nế, cứ chìa lực tìm bây hơi, បន្ទាប់ពីការសម្ពោធមង្គលព្រំដែនលេខ171នៅច្រកទ្វារអន្តរជាតិបាវិតមកបៃកាលពីឆ្នាំ2006និងមង្គលព្រំដែនលេខ314នៅជិតច្រកទ្វារអន្តរជាតិលោកប្រេចាននៅខេត្តកំពតគៀនយ៉ាងកាលពីឆ្នាំ2012កន្លងទៅ Hôm nay tôi được vinh hạnh cùng ngài Nguyễn Tấn Dũng,Thủ tướng Chính phủ nước Cộng hòa Xã hội Chủ nghĩa Việt Nam dự lễ cắt băng khánh thành cột mốc giới số 30 và đoạn đường dài 450 thước nối liền cửa khẩu quốc tế Oyedao Lệ Thanh. Đây là lần thứ ba sau khi chúng ta đã cùng nhau cắt băng khánh thành mốc giới số 171 tại cửa khẩu quốc tế Bà Vịt Một Bài vào năm 2006 và mốc giới 314 gần cửa khẩu quốc tế Lốt Đê Chát tỉnh Cầm Pốt và tỉnh Kiên Giang vào năm 2012 vừa qua.ការសពតមកគោព្រំដែនជាបន្តបន្តនេះគឺជាការឆ្លោះបញ្ចាំងយ៉ាងច្បាស់អំពីកិច្ចខិតខំប្រឹងប្រែងរកដំណោះស្រាយបញ្ហាព្រំដែនដែលនៅសេសសល់រវាងប្រទេសយើងទាំងពីរដើម្បីឈានទៅបញ្ចប់បញ្ហាព្រំដែនទាំងស្រុងនៅពេលខាងមុខជាការពិតកិច្ចការនេះបានបោះជំហានទៅមុខជាលំដាប់ទោះជាកន្លងមកបានជួបប្រឈមនឹងការលំបាកព្រមទាំងភាពស្មុគស្មាញមួយចំនួនក្រៃយ៉ាងណាមិញការខិតខំរបស់អេដាមនាយករដ្ឋមន្ត្រីហ៊ុនតាយុងនិងរូបខ្ញុំផ្ទាល់ក្នុងអំឡុងពេលប្រមាណឆ្នាំកន្លងទៅនេះពិតជាបានទទួលនៅលទ្ធផលផ្លែផ្កាជាច្រើនដែលក្នុងនោះរួមមានការរួមមានបង្គោលព្រំដែនលេខ30និងកំណត់ផ្លូវប្រវែង450ម៉ែត្រជាសក្តិភាពជាក់ស្ដែងនៅចំពោះមុខយើងទាំងអស់គ្នានាពេលនេះបន្ថែមលើនេះយើងនឹងធ្វើដំណើរទៅកាត់ខ្សែបូសម្ពោធបង្គោលព្រំដែនលេខ275នៅព្រំដែននៅច្រកទ្វារព្រំដែនអន្តរជាតិភ្នំដិនតិនទៀតនៅខេត្តតាកែវហានយ៉ាងនារសៀលថ្ងៃនេះជាបន្តទៀតផងដែរnhưng hoạt động cắt băng khánh thành nối tiếpKhẳng định Việt ta đã cố gắng tìm những giải pháp cho vấn đề biên giới còn tồn tại của hai nước, tiến đến giải quyết toàn bộ vấn đề biên giới trong thời gian sớm trước mắt. Thật ra công tác này đã có các bước tiến đều đặn, dù phải vấp phải một số khó khăn phức tạp. Sự nhẫn nại cố gắng của Ngài Thủ tướng Nguyễn Tấn Dũng và bản thân tôi trong thời gian mấy năm vừa qua, thực ra cũng đã mang lại được nhiều kết quả, trong đó có mốc giới số 30, đoạn đường 450 thước là một bằng chứng mà đang được hiện ra ở trước mặt tất cả chúng ta trong ngày hôm nay.Tiếp theo chương trình này, chúng ta sẽ tiếp tục dự lễ cắt băng khánh thành cột mốc giới số 275 tại cửa khẩu quốc tế Phnom Penh, tỉnh Tà Keo và tỉnh biên tỉnh An Giang vào buổi chiều nay, tiếp sau buổi lễ này. Sự vật phẩm của vật thể xác này thay đi, nâng rùm chùm này đã thông thêm, nâng cao bài khai đồng bọn Phnom Penh đã miễn hiếp trầm trời nâng chú bác lọ, rồi bỏ dương,
ឲ្យទៅជាតំបន់សន្តិភាពមិត្តភាពសហប្រណបត្តិការនិងការអភិវឌ្ឍលើគ្រប់វិស័យដើម្បីវិវលភាពភាពសុខសែមខ្សាន្តនិងភាពសុខដុមរមនានៃប្រទេសនិងប្រជាជនយើងទាំងពីរក្នុងនាមជាអ្នកជិតខាងល្អជាមិត្តល្អនិងជាដៃគូយុទ្ធសាស្ត្រក្នុងកិច្ចអភិវឌ្ឍក្នុងនេះសមិទ្ធផលដែលយើងរួមគ្នាសម្ពោធនាពេលនេះគឺជានិមិត្តរូបមួយនៃកិច្ចសហប្រណិប័តការគ្នាយ៉ាងស្អិតរមួតរវាងប្រទេសទាំងពីរដើម្បីប្រែក្លាយតំបន់ព្រំដែនដែលធ្លាប់តែជាតំបន់ត្រូវបានគេបោះបង់ចោលជាតំបន់គ្មានមនុស្សរស់នៅគ្មានហេដ្ឋារចនាសម្ព័ន្ធនិងគ្មានការអភិវឌ្ឍអ្វីសោះនោះឲ្យទៅជាតំបន់ប្រកបដោយសក្តានុពលសេដ្ឋកិច្ចតំបន់ពាណិជ្ជកម្មការវិនិយោគនិងទេសចរដែលខ្ញុំរំពឹងថាក្នុងពេលអនាគតនឹងក្លាយទៅជារបៀងសេដ្ឋកិច្ចដ៏សំខាន់មួយថែមទៀតផង Thành hóa lịch sử đang ghi nhận trong ngày hôm nay sẽ có phần to lớn trong việc biến khu biên giới đã được xác định rõ ràng cụ thể của ta trở thành khu hòa bình, hữu nghị, hợp tác và phát triển toàn diện phục vụ đời sống thanh bình thịnh vượng của nhân dân hai nước, những người bạn láng giềng tốt, một đối tác chiến lược trong sự nghiệp phát triển. Trong tinh thần này, những công trình mà chúng ta cùng nhau cắt băng khánh thành vào dịp này là một bằng chứng cụ thể cho thấy sự hợp tác keo sơn giữa hai nước nhằm biến khu biên giới mà trước đây đã từng bị bỏ quên, khu vực không có người sinh sống, thiếu mọi cơ sở hạ tầng, không có sự phát triển, trở thành một khu đầy tiềm năng kinh tế, khu thương mại đầu tư, du lịch. Và tôi tin chắc rằng trong thời gian tới nó sẽ biến thành một hành lang kinh tế chủ yếu mới nữa. Chỉ mỗi thân tôi sẽ nói về sai bởi cọp đời sổ tệ thịnh đi dụng đi. Chúng tôi sắp đáy nơi cao cao thật xa nâng viên đầm lấy của phố chung phố cả nạc cam ca chấm rộ. Khăn xây má nâng bỏ bằng cô prung nền cô nây bởi tế tầng phí. Đã bán khắc khom prung prang thuốc ai ca bỏ bằng cô prung nền bởi bất tới đời rồi luôn. Nâng miên ការទទួលស្គាល់ពេញលេញតាមផ្លូវច្បាប់ក្នុងនាមរាជរដ្ឋាភិបាលកម្ពុជាខ្ញុំពិតជាមានមោទនភាពខ្ពស់ដោយប្រទេសយើងទាំងពីរទម្លាយបាននូវការលំបាកទាំងឡាយក្នុងការកសាងព្រំដែនរវាងប្រទេសទាំងពីរដែលរហូតមកដល់ពេលនេះនៅសល់តែប្រមាណ 16.8% ទៀតប៉ុណ្ណោះនឹងបញ្ចប់បានព្រំដែនគោកទាំងស្រុងលើខ្សែព្រំដែនកម្ពុជាវៀតណាមដែលមានប្រវែងសរុប1270គីឡូម៉ែត្រហើយបន្តពីនេះយើងនឹងឈានទៅចរចាកំណត់ព្រំដែនសមុទ្រជាបន្តទៀតក្នុងស្មារតីនេះខ្ញុំជឿជាក់ថាប្រទេសយើងទាំងពីរក៏នឹងសម្រេចបាននូវការកំណត់ព្រំដែនសមុទ្រមួយពេញលេញគ្មានលំអៀងដោយចូលលើគោលការណ៍ច្បាប់និងក្របខណ្ឌគតិយុត្តអន្តរជាតិជាមូលដ្ឋាន Với quan điểm lạc quan nêu trên, tôi xin được nói lên lời cổ vũ và đánh giá cao Ủy ban hỗn hợp phân giới cắm mốc biên giới đường bộ hai nước đã kiên trì phấn đấu tổ chức thông suốt việc cắm các mốc giới giành được sự hợp lý hoàn toàn về mặt pháp lý. Thay mặt chính phủ Vương quốc Campuchia, tôi tự hào vì cả hai nước ta đã vượt qua nhiều khó khăn trong việc xây dựng đường biên giới giữa hai nước. Đến nay chúng ta chỉ còn lại khoảng 16.80% trong tổng số chiều dài toàn tuyến 1.270 cây số, và trong thời gian tới ta sẽ tiến đến việc xác định biên giới đường biển. Với tinh thần này, tôi tin chắc rằng hai nước chúng ta sẽ thống nhất với nhau
trong việc xác định một đường biên giới lãnh hải toàn vẹn, không thiên vị, dựa vào cơ sở pháp lý và các thông lệ quốc tế. Trong ឱកាស này, chúng tôi cũng muốn chia sẻ với bà con tiếp theo. Rồi chúng ta phải vào Campuchia nơi tại bà con chấm hốt đạch khát. Trong cả co sang phụng đại Campuchia Việt Nam, đại trâm trừ nâng cho bác lọ. Đại cho lơ mưu lực hàn cho bác chết nâng cho bác an trả chết. Bà ông tên hàn ở vọt, chỉ an trả chết. Sau đây bị ca tự tu sổ xe phụng đại mân cài bài. Đã là nà nè cung nè dung bà răng bàn bà giọt tục. Hồi, hỏi đà rốt thập bà Campuchia cực chùm non. Chia bàn tò bàn tò bàn bà răng bà chọp. Nơi cô ca nì rô hồn mọc. Đàm bây bà chọp bà nhá prung đàn cục. Nâng prung đàn giả mất rù viên bà tì tầng bì. Cho lời cô ca cử đi. Rí chá rốt thập bà Campuchia. Nâng khất khom giang pinh tùm hưng. Chia mùi nâng rốt thập bà Việt Nam. ដើម្បីធានាឲ្យប្រទេសយើងទាំងពីរមានខ្សែព្រំដែនសមស្របជាព្រំដែនអន្តរជាតិពិតប្រាកដដោយប្រែក្លាយខ្សែព្រំដែនដែលមានតែលើផែនទីឲ្យទៅជាបង្គោលព្រំដែននៅលើដីជាក់ស្ដែងហើយខ្សែព្រំដែននេះត្រូវដើរស្របគ្នាទៅនឹងការកាន់កាប់ជាក់ស្ដែងរបស់ប្រជាពលរដ្ឋដែលរស់នៅតាមបណ្ដោយព្រំដែនដើម្បីបញ្ចប់នរលបាតុភិបនិងប្រែក្លាយតំបន់ព្រំដែនរវាងប្រទេសយើងទាំងពីរឲ្យទៅជាតំបន់គ្មានការភ័យខ្លាចតំបន់នៃការអភិវឌ្ឍរីចម្រើនតំបន់ប្រកបដោយសន្តិភាពភាពខ្សែខ្សាននិងសុខដុមរមនាទាំងធូរជីវិតនេះ tôi xin phép được khẳng định lại một lần nữa là chính phủ vương quốc Campuchia kiên định duy trì lập trường xây dựng giữa Campuchia và Việt Nam một đường biên giới đúng đắn, rõ ràng cụ thể trên cơ sở luật pháp nhà nước và quốc tế, đồng thời thực hiện tính quốc tế về việc công nhận một đường biên giới không thay đổi của thực dân Pháp để lại. Điều này được chính phủ Campuchia trong mọi giai đoạn luôn luôn giữ vững nhằm kết thúc vấn đề biên giới đường bộ và đường biển giữa hai nước chúng ta. Dựa vào cơ sở nguyên tắc chủ yếu này, chính phủ Campuchia sẽ gắn hết sức mình cùng với chính phủ Việt Nam nhằm đảm bảo việc hai nước có chung một đường biên giới mang tính quốc tế và biến đường biên giới thể hiện trên bản đồ thành các mốc giới tại thực địa. Và đường biên giới đó phải đi song song với sự quản lý cụ thể của nhân dân sống trong khu giáp giới nhằm chấm dứt mọi hiện tượng có thể nảy sinh ra, đồng thời biến khu giáp giới hai nước trở thành khu không có gì phải lo lắng sợ hãi, một khu biên giới phát triển, phồn vinh, một khu vực hòa bình có đời sống an cư thịnh vượng. Xong đây, anh đã đám lưu trực tiêu, anh lưu trực tiêu. Nói không tích thực hiệp đó xâm khăn mùi tiết, ថ្ងៃនេះជាមួយនឹងមកោព្រំដែនរវាងប្រទេសយើងទាំងពីរយើងក៏សម្ពោធដាក់ឲ្យប្រើប្រាស់ផងដែរនៅកំណត់ផ្លូវប្រវែង450ម៉ែត្រនេះគឺជានិមិត្តរូបដ៏សំខាន់មួយទៀតដែលឆ្លុះបញ្ចាំងអំពីកិច្ចខិតខំប្រឹងប្រែងរួមគ្នាដើម្បីការតបជួបជារូបវ័ន្តរវាងប្រទេសទាំងពីរការតបជួបគឺជាអតិភិបដ៏សំខាន់បំផុតមួយដែលឆ្លើយតបទៅនឹងគោលនយោបាយរបស់រដ្ឋាភិបាលនៃបណ្ដាប្រទេសក្នុងតំបន់ក្នុងការជំរុញកិច្ចសហប្រតិបត្តិការនិងសមាហរណកម្មពិសេសនៅក្នុងក្របខ័ណ្ឌនៃមហាអនុតំបន់មេគង្គនិងក្នុងក្របខ័ណ្ឌអាស៊ានខណៈដែលសហគមន៍សេដ្ឋកិច្ចអាស៊ាននឹងចាប់ផ្ដើមចូលជាធរមានក្នុងរយៈពេលប្រហែលថ្ងៃខាងមុខនេះ
ចាប់តាំងពីឆ្នាំ2016តទៅជាក់ស្ដែងក្នុងរយៈពេលប្រមាណឆ្នាំកន្លងមកនេះកម្ពុជានិងវៀតណាមសម្រេចបាននូវលទ្ធផលល្អប្រសើរជាច្រើនក្នុងកិច្ចសហប្រតិបត្តិការលើគ្រប់វិស័យទាំងក្នុងក្របខ័ណ្ឌទ្វេភាគីនិងតំបន់តាមរយៈការយកចិត្តទុកដាក់របស់យើងក្នុងការជំរុញការតភ្ជាប់ទាំងផ្នែករឹងនិងផ្នែកទន់ដើម្បីទទួលបាននូវផលប្រយោជន៍ពេញលេញពីសមរណកម្មនេះកំណើនពាណិជ្ជកម្មការវិនិយោគនិងលំហូរមូលធនក៏ដូចជាទេសចរឆ្លងកាត់ព្រំដែនរវាងប្រទេសទាំងពីរបាននិងកំពុងរីកលូតលាស់ឥតឈប់ឈរដែលជាកត្តាដ៏សំខាន់សម្រាប់ជួយជំរុញនិងធានានៅនិរន្តរភាពនៃការអភិវឌ្ឍសេដ្ឋកិច្ចនិងសង្គមជាតិវឌ្ឍនភាពទាំងអស់នេះពិតជាបានបង្កើតឡើងនៅកាលានុវត្តភាពនិងបរិស្ថានអំណោយផលល្អប្រសើរសម្រាប់ការអភិវឌ្ឍក៏ដូចជាសម្រាប់ការកែលម្អនិងសុខុមាលភាពរបស់ប្រជាជននៃប្រទេសយើងទាំងពីរសម្ដេចវិងាយវិអង្គវិបាវតកាអ្នកម្ដងក៏មកតែថងមើលក៏មកជួយដេវ័នត្រង់ខាក់នៅក្នុងថ្ងៃហ្នឹងដល់ là đồng thời với lễ khánh thành cột mốc biên giới ta cũng cho vào hoạt động một đoạn đường dài 450 thước đây là một biểu hiện mới chứng tỏ cho thấy việc ta cùng nhau quan tâm việc kết nối mạng lưới vật chất giữa hai nước việc kết nối là một ưu tiên hàng đầu trong chính sách của chính phủ các nước trong khu vực nhằm đẩy mạnh sự hợp tác sự hội nhập chủ yếu trong khuôn khổ tiểu vùng Mekong mở rộng cũng như trong khuôn khổ ASEAN và cộng đồng kinh tế ASEAN sẽ có hiệu lực trong vài ngày tới bắt đầu từ năm 2016 cụ thể cho thấy trong thời gian mấy năm vừa qua Campuchia Việt Nam đã giành được nhiều kết quả tích cực thông qua sự hợp tác toàn diện song phương hay khu vực thông qua sự quan tâm đến việc đẩy mạnh liên kết trong đó có cả phần cứng và mềm với mục tiêu thu gom được toàn bộ lợi ích từ việc hội nhập khu vực tăng trưởng thương mại nguồn đầu tư và luồng vốn tư sản cũng như lượng du khách ngày càng tăng là yếu tố chủ yếu đẩy mạnh đảm bảo việc phát triển liên tục kinh tế và xã hội sự phát triển tạo ra các thời cơ môi trường tốt đẹp thuận lợi phục vụ việc phát triển cũng như kiện toàn bước sống an ninh sức khỏe trong mọi tầng lớp nhân dân của hai nước chúng ta. នៅក្នុងបរិការនេះខ្ញុំយល់ថាពិធីសម្ពោធជាផ្លូវការរបស់យើងនៅថ្ងៃនេះគឺជាសក្កីកម្មថ្មីមួយទៀតដែលគូបញ្ជាក់សារជាថ្មីនៃការប្រាជ្ញារបស់យើងក្នុងការលើកកម្ពស់កិច្ចសហប្រតិបត្តិការរវាងប្រទេសយើងទាំងពីរក៏ដូចជាការពង្រឹងនិងពង្រីកចំណងមិត្តភាពជាអ្នកជិតខាងភូមិផងរបងតែមួយដែលមានផលប្រយោជន៍ភូមិសាស្ត្រនយោបាយនិងភូមិសាស្ត្រសេដ្ឋកិច្ចរួមគ្នានិងបំពេញឲ្យគ្នាទៅវិញទៅមកទាំងក្នុងក្របខ័ណ្ឌនៃសមរណកម្មតំបន់ទាំងក្នុងក្របខ័ណ្ឌនៃការអភិវឌ្ឍប្រកបដោយចីរភាពនិងបរិយាបន្នរបស់ប្រទេសយើងនេះមួយនេះមួយចំពោះកន្លែងតូចរ៉ាំងលែកខាន់ថ្ងៃហ្នឹងlà một biểu tượng mới khẳng định thêm một lần nữa lòng quyết tâm của ta về sự nâng cao mức hợp tác giữa hai nước cũng như việc củng cố phát triển tình hữu nghị là người láng giềng tốt có lợi ích chung về địa chính trị địa kinh tế đồng thời với việc bổ sung qua lại kể cả trong khuôn khổ hội nhập khu vực cũng như trong khuôn khổ phát triển bền vững đồng bộ giữa của mọi nước. Vâng ạ. Với đời dân sắp rạch bàn một đi tiền khăn ông cách ca cầm nát nâng bọc bằng cô bồng đàn ទាំងក្នុងការពង្រឹងនិងពង្រីកកិច្ចសហប្រតិបត្តិការរវាងប្រទេសទាំងពីរកើតចេញមកដោយសារការស្វែងរកដំណោះស្រាយរួមគ្នា
ក្នុងស្មារតីសហការដោយស្មោះនឹងការយោគយល់គ្នាទៅវិញទៅមកដែលចំណាយផុសពេលរាប់សិបឆ្នាំដូច្នេះវាគឺជាប្រការសំខាន់ណាស់ដែលយើងត្រូវឈរលើមូលដ្ឋាននៃសមិទ្ធផលសម្រាប់បានមកនេះកំណត់ឲ្យបានច្បាស់និងប្រកបដោយភាពប្រកបនិយមនៅទិសដៅសហប្រណបត្តិការទៅថ្ងៃអនាគតដើម្បីបន្តរួមគ្នាដោះស្រាយនូវរាល់បញ្ហាប្រឈមពុះពៀរជំនះនៅឧបសគ្គនៃការលំបាកតូចធំផងទាំងពួងហើយឈោងចាប់យកឱកាសដែលកើតមានចំពោះមុខមកប្រើប្រាស់ឲ្យបានប្រកបដោយប្រសិទ្ធភាពដើម្បីអរដំប្រយោជន៍របស់ប្រជាជាតិនិងប្រជាជនយើងទាំងពីរគូថេញឹងនិយាយមកតាដែលសិនលើកក្នុងថ្ងៃយ៉ាងខ្លាត្រង់ដោះក៏វាសាក់ដិនវាកំកាត់មុខយើងវាគង្គោសុវត្ថិរៀងហោតតាគូហើយនេះដឹកសុខផាក់ទៅវាគង្គញាវគូទេមុខយ៉ៃផាក់ជុំត្រង់ទិនថងហោតតាត្រង់ធឹកធំកម្មវាឡាយមកតាដែលសង្កត់ត្រង់ហាងជុកឆ្នាំខ្លាដោះលាឌីវធៀកអ៊ីវមកតាផៃយាវវ៉ៅញឹងកើសើដោះដែលសិនលើកដែលសាក់ដិនគូថេញឹងហ្វឿងហឹងហោតតាត្រង់ទាំងឡាយvà tiếp tục cùng nhau giải quyết những vấn đề còn tồn tại vượt qua mọi trở ngại khó khăn để giành lấy thời cơ trước mắt phục vụ lợi ích cao cả của dân tộc và nhân dân hai nước một hiệu quả muốn nâng mình chọn chậm sớm liên do ở cả đi làm cho đó con cầm năng bảo vật từng họ đã cầm bông cho trương ta mà nói prum đen trời dốc chất chúng đã lừa cách ca pia sau cặp pia bỏ bọc luôn hỏi sâu bắn to đó là cách giá ca là o kia là o.បន្តចូលរួមការពារនិងផ្ដល់លក្ខណៈងាយស្រួលដល់ការងារកំណត់ខ្សែបន្ទាត់និងបោះបង្គោលព្រំដែនខ្ញុំសូមអំពាវនាវដល់អាជ្ញាធរដែនដីក៏ដូចជាប្រជាពលរដ្ឋទាំងអស់ចូលរួមសូមចូលរួមជាមួយគ្នាថែរក្សាបង្គោលព្រំដែនទាំងអស់ឲ្យបានឋិតទេគង់វង្សដើម្បីប្រែក្លាយតំបន់ព្រំដែនដែលត្រូវបានកំណត់ត្រឹមត្រូវនិងច្បាស់លាស់នេះហើយនេះឲ្យទៅជាព្រំដែនសន្តិភាពមិត្តភាពសហប្រណបត្តិការនិងការអភិវឌ្ឍជានិច្ចនិរន្តរ៍តទៅទឹកយឹកឡើយកន្ធុយៀបនេះទូសិនគេឡើយថាមហើយដឹងកាត់ដឹងវិវរានដាក់នាមវុធយកមានយើងនឹងងន់តំយុវជនសុខាវទិបតុកហបតាទិបតុកកងញៅបាវវតាដឹកគ្រឿងធុងឡើយចូលកំតាស់សាក់ដិនវកំកាក់មុខយើងទូដែលងាយជិនវិញដែលហ្វឹងកាក់កັບវតងបោយើងជាងអានេមហើយកងញៅតាមយ៉ាវិបាវវចាំសុខកាក់មុខយើងtôi được tốt đẹp vững chắc lâu dài và biến khu biên giới đã được xác định cụ thể đúng đắn thành khu biên giới hòa bình hữu nghị hợp tác và phát triển bền vững lâu dài chuyển vay bao tiết trong sống về đồng lai phu khẩn vô khẩn nạc amakai trong rộng phụng đài này vật tế thường phí đã bán khất khâm prang prai hoặc phí cầm lăng cài chất nàng bán xá ca kia giang chất sức xâm rách bán nơi lát là phó là o và sao chưa bật đầu bật tập rộng ca bó mong khu នឹងខណ្ឌសីមាព្រំដែនគោករវាងប្រទេសយើងទាំងពីរឆ្លៀតក្នុងឱកាសនេះដែរខ្ញុំក៏សូមថ្លែងអំណរគុណចំពោះឯកឧត្តមអភិបាលខេត្តរតនគិរីនិងអភិបាលខេត្តយ៉ាឡៃដែលបានសហការគ្នារៀបចំពិធីសម្ពោធដល់មហោឡារឹកនៅថ្ងៃនេះដែលញ៉ាំងឲ្យពិធីនេះប្រព្រឹត្តទៅនៅក្នុងបរិយាកាសរីករាយអធិកថមនិងប្រកបដោយមិត្តភាពរវាងប្រទេសយើងទាំងពីរជាមួយគ្នានេះក្នុងនាមរាជរដ្ឋាភិបាលកម្ពុជាខ្ញុំសូមថ្លែងអំណរគុណចំពោះរដ្ឋាភិបាលវៀតណាមដែលបានជួយដល់រាជរដ្ឋាភិបាលកម្ពុជាជាពិសេស
ជួយសម្របសម្រួលដល់មន្ត្រីបច្ចេកទេសព្រំដែនកម្ពុជាតែបានរួមសុខទុក្ខតស៊ូពុះពៀរលំបាករួមគ្នានៅតំបន់ព្រៃភ្នំដាច់ស្រយាលដើម្បីបំពេញបានការងារជាប្រវត្តិសាស្ត្រដ៏មានសារៈសំខាន់នេះសម្រាប់ជាផលប្រយោជន៍ដល់កូនចៅរបស់យើងតទៅថ្ងៃក្រោយមកលឹងនឿtôi đánh giá cao công tác của ủy ban hỗn hợp biên giới hai nước đã gắn hết sức mình cùng nhau hợp tác chặt chẽ và liên tục giành được nhiều kết quả tốt đẹp trong công tác cắm mốc giới đường bộ giữa hai nước. Tranh thủ dịp này tôi xin bày tỏ lời cảm ơn ngài chủ tịch tỉnh Tanakiri và ngài chủ tịch tỉnh Gia Lai đã cùng nhau hợp tác tổ chức buổi lễ long trọng trong ngày hôm nay, tạo điều kiện cho buổi lễ được diễn ra trong bầu không khí vui tươi, trang trọng và tràn đầy tình hữu nghị giữa hai nước. Thay mặt chính phủ Vương quốc Campuchia, tôi xin bày tỏ lòng cảm ơn chính phủ Việt Nam đã giúp chính phủ Campuchia, chủ yếu là việc dễ dàng hóa sự đi qua lại của số viên chức kỹ thuật biên giới của Campuchia và cùng nhau chia sọt ngã bùi những khó khăn cực nhọc trong các khu rừng xa xôi hẻo lánh để hoàn thành nhiệm vụ lịch sử quan trọng này và vì lợi ích chung của con cháu chúng ta về sau này. Khi tìm được chọc, chỉ mới nâng cao và các sản phẩm chụp lời cao ruộng khí nây bằng cô Prom Đan lên xàm sắp nâng cầm nát phơi vào vai 450 mét នៅច្រកទ្វារព្រំដែនអន្តរជាតិអូយ៉ាដាវលេថាច់នៅពេលនេះខ្ញុំសូមជូនពរឲ្យអាដាមមានរយុងនាយករដ្ឋមន្ត្រីនៃសាធារណរដ្ឋសង្គមនិយមវៀតណាមព្រមទាំងឯកឧត្តមលោកជំទាវលោកលោកស្រីថ្នាក់ដឹកនាំនិងមន្ត្រីគ្រប់ជាន់ថ្នាក់ទាំងខាងវៀតណាមទាំងខាងកម្ពុជាក៏ដូចជាបងប្អូនប្រជាពលរដ្ឋជាមួយលោកគ្រូអ្នកគ្រូសិស្សានុសិស្សទាំងអស់សូមប្រកបដោយសុខភាពល្អបរិបូរណ៍សម្រាប់បានជោគជ័យនៅក្នុងគ្រប់ភារកិច្ចនិងមានសុខភាពសុខភមង្គលនៅក្នុងក្រុមគ្រួសាររៀងៗខ្លួនគួយគុំសំសងវិវិតទៀងបូកាត់បានខណ្ឌថានជុំកប់មុខ giới số 30và đoạn đường dài 450 thước nối liền cửa khẩu quốc tế Oyadao và Lệ Thanh. Tôi chúc ngài Nguyễn Tấn Dũng, Thủ tướng Chính phủ nước Cộng hòa xã hội chủ nghĩa Việt Nam, quý ngài, quý ông, quý bà và các cấp lãnh đạo, toàn bộ cán bộ viên chức cả Việt Nam, Campuchia cũng như toàn thể nhân dân anh em, các thầy, cô giáo, các cháu sinh viên học sinh có sức khỏe tốt, giành được nhiều thắng lợi trong mọi nhiệm vụ và hạnh phúc gia đình. Xin cảm ơn. Số bệnh chạy hạ, bằng cô lấy xàm sập phần bàn cô Campuchia Việt Nam, nâng cầm nắp lời tọp cho bộ trụ bình đất cho thủy ổn trả chiết ổ giả đáo, lê thành bà vay 420 mét, ដែលប្រពន្ធិសម្ពោធនាថ្ងៃនេះខាងកម្ពុជាស្ថិតនៅច្រកប្រដែនអន្តរជាតិអូយ៉ាដាវខេត្តរតនគិរីគឺទល់នឹងច្រកអន្តរជាតិខាងវៀតណាមច្រកលេថាញ់ស្រុកដឹកកើខេត្តយ៉ាឡៃប្រដែនគោកដែលត្រូវបោះទាំងអស់សរុប314មង្គលហើយបើយោងតាមមន្ត្រីគណៈកម្មាធិការទទួលបន្ទុកកិច្ចការប្រដែនរបស់រដ្ឋាភិបាលកម្ពុជាឲ្យដឹងថារហូតដល់ពេលនេះការបោះមង្គលប្រដែនរវាងប្រទេសទាំងពីរបានធ្វើរិះរាល់ចំនួនជាង83ហើយ